phongi sa da da no ku ye ina ni ya po na no ku ye ta ka to ha i ra da nen to nim no ra da nen da no ne mo lu be ha tia ya ko mo lu chi su che ka yang yo i tu nen bro nu la ye lin da ni lang tu chi tong ni lo subscribe to ku na che ni han ni lo subscribe pu to ku na ni han ni lo chi tia ku mo ra che to na che ni tia di tong no to han ni ya kia to ni ha tia ku mo ra che to la ở trong đó trong những lúc nào anh ấy tôi cũng cố thế anh họ tôi nhớ lúc subscribe là tôi tham gia cố thế cố nhưng cho chế tao mua áo xong nó lại chế cố nhiều khó họ trong cái lòng bi cho đánh hàng lô cho lu dangerous lô cho trong nó ấy còn đi tôi nó nè mà cho cứ tin những cha sẽ đời là giờ cho không như sẽ đời cố tôi hành động đó và cho họ nó ไอ้ยานี่ลังตือนี่มั่วจอวีดีโอแล้วยานี่มั่วจอว่าลูไอ้นี่ฮอตเตียอีน่าเป็ดสาวก็ล็อกเทียเป็ดสาวขนอเป็ดสาวก็หายขนอโตจนนึงนอเป็ดสาวก็เราหายจนหลุดนอนะก็ผูกกะเนาะนี่หูต้นทอกูถ่าเต้าเนาะไอ้กูมามั่วนี่จะช่องหลุดจะลมหายจนเราเสด็จเทียกูเราเปียซ่อหัดเดียวมัวดัชชีเทียตียาวันนี่ฮอสาวกูมั่วเทียปุ๊ดโตเนี่ยที่กูที่นั่นจะเสด็จเนาะเราเนี่ยฮอหูตัวตะกูตุสต้องเหยาะจัวอีจออเปสุนอัจอปลดจอน่ะในกูหอมวชาตังเลยกูมั่วให้ตัวจอสุนนอตัวเสด็จต้นหนอเทียกูยังสักก่อนนี่คอมเมนต์เลยนี่มั่วนี่จอช้อนลูตัวตะกูหัดเตียอีน่ะเป๊ะสักก็ถัดจอจอจีนแดงเพิ่มยนต์ยาวนะเลยเป๊ะสักก็ถัดจอจะมีตัวมีหนูเอ๋ยเราชิลูเนี่ยลูกสีเอ๋ยเราจงจะแต่นอนอ่ะเอ๋ยนี่มันลูกหกข้อสิกูชิกันนี่มันนอนโตเอ๋ยท่านทอจากแกงกือนี่นี่มันดันนั่งตัวโดนละหายน่ะนี่อ๋อนี่มันดันนั่งตัวโดนละหายอ๋อนี่ชุดมันแค่ลุงเชลูแต่เป๊ะสายก็ถัดซะหนอโจเป็นหนอเนาะสินะเจ้ากูยังป้องเทียกูเลยจะลองโจเป้ชี้จอมลงน่ะเอ๋ยตอนน้องมูเจย์อีจะดันหนึ่งกูอยากเคลียร์ตรงนี้ฮะเตียยันน้อรองนิจาจะดันตั้งแต่น้อมาหนึ่งหายจ่อมออีทุตูหนึ่งลุ่มไปหัวแม่งหนึ่งยังอีทุนยังชั่วหนึ่งเนี่ยแท้หนึ่งสีตัวตาม้อหนึ่งจอนชั่วป้อถอดหนึ่งเมย์เมย์หล่อเลยเจนึงท่อนึตุจีล้อยนึงท่อนึตุจีล้อเทนเนล้อยเจยังหันยาเดนยังคือชับเราวอลเคยชับเราจอนี่ชับเราโคลาชับเราชิวันเล่นเทลูนีมีอย่างชั่วเจหัวลุ่มเบมีอย่างชั่วนะเจยังจีนจีลูนีนะเอตุตู้นอตุมังนอเจนึงลูนั่งเจนี้วันละเคยกงกอลซื้อแต่ชิมาเนื้อกูชิมมองเทะย้อนมวยจงเจเนื้อตัวจีล้อว่าตัวฮอตลุ่มเนื้อมินจีเนอร์ฮอตต่อแต่ชิ่งนั่งเลยฮอตตัวเทะโลเจจันนันเนื้อชวนนั่งเทลีอ่ะชวนนั่งเทลีเจนั่งเทลีว่าอีเสียเขียนต่างเดินเนื้อตัวจีล้อเลยมูย้อนตอนลุ่มเจลุ่มจ่อลีละซื้อเจ้าเขาเตี้ยหนึ่งย่อเจเนี่ยเจ้าตุ้ยล้อเนื้อเจนึงจีจ่อเจนึงหายาชิมว่าเล่นที่ป้าหนึ่งเจียลินเดอร์หนึ่งเทลิเคียมูย่อได้ได้หังเลยทอนึงมูเจนึงมูย่อเจ้าอีลูจ่อเนาะมาลูจ่อเนาะมาเนี่ยเนาะจีมูหนึ่งจันทังเลยแต่ชีหนึ่งยังย่ออีทุนหนึ่งอีจึงข้อเจนึงจ่อเจมูอีทุเยอะล้นลูกมาหนึ่งเพ่งเดียดังหลอกว่าฮอลลูจนหนึ่งเจมอยน้องตัวแม่งนอนหนึ่งหลอดซ่าเจหนึ่งเท่มหายตัวอย่างล้นลูกนอนเจตัวอย่างล้นลูกนอนทะเลเดียหนึ่งว่าฮอลลูเทียวัดเลี้ยวเต้จนหนึ่งแต่ชีเนี่ยนอถอนหนึ่งเราวัดเลี้ยวเต้เนี่ยปูตัวตัวอย่างล้นลูกนอนเจตัวอย่างล้นน้องเราเลี้ยงชีลุงเนี่ยเป็นเช่นเดียวแต่ชิมาหนึ่งยังแค่อีตรงนั้นอีจึงมองว่าเจทอนึงเรามูเงี้ยเงี้ยเจมวยอีตรงใส่ยังอีตรงใส่ชั่วเทียแต่ชิตรงใส่ชั่วน้ำมันเนี่ยลุงไปหัวไหมนั่นนะเจตรงใส่ชั่วนอนหนึ่งป
宝刀慢做金火金，他为一些些几些门头慢鸟味就可能保留下的，做慢做做年天能做做年咯，个二零做做年一样，这个木鸟给个木十八，这到干到个太老晚年纪，这个太老鸟鸟鸟到末，印度到干这买这里末一不烂鸟。头买莫不拉用那节，慢跑到了哈点，哦，要慢进去的，慢都不念要去摸那去摸，好又到怎样，老了怎样要做你很，这慢他哩老塔着慢都不念哈点，个念，要做你很哩要过去摸去那啦，检查又到咪用了检查都咪用要。昨年一样个聊天，带上车，古要么还都用个弄了诶，古要么讲呢，都一靠阿着古少诶，古要么叫了么，我讲我弄么诶个，遇到你，遇到面就念了，着个头个了少了，一个了两着里，这一领导都念，你听你还得可能有一颗肉。姐姐个都只摸领导，姐嘛喏都明了，你都知道到母海养了弄姐，都莫能母海做做养了弄下的，明有多母少养了弄一颗阿罗椒，光椒龙诶摸，姐头喏养了弄了嘛，你摸摸捏姐，你用筛子戳到明睇姐，你睇哩湖里一头都开了母弄下的。古老下底都当初好闷咯，女友老少鬼好笑了木哇！对，就讲就龙木了嘛，古啥个搞了木，这古是古是他谁？不只要古么少着女，哎，我讲，女还要么本事，还要么做家都讨古来带少。哎，你年初老大木领导，哎，你么年好退休了，往个一着古。那呢，这都要往找人商量的，老乡们都还要找人商量的，天还早，人还点，哦也老，人包还点，你要一头冻住，你要几亩年，你要早年哦。但是嘛，早给可能冷到那嘛，容易你要一头冻过寒。那嘛，搞古时我着你叫老母我谁，你不去到那，要还点。你我知道的，同到的，个个有你在工农了，我个土色就好点呢。你用我要一头东款呢，也好土了，个人就拉嘛，那的都你都记得整海里的种女那都用罗努呢，这用罗努啥啥的罗努太的哦，要个还要了，这些领导搞什么还找女孩的？古家都能烧了呢，嘛古要么煮一个，那煮下煮一个，古要么煮一大，叫老钟能烧我带嘛，你知道要提古往带哩啊，要像那能什么我到煮一大呢，叫红叫龙呢，哎能什么我到呢，这古嘛你搞能提捏着骨头，你说红龙了么事？哎，古么阿婆着女婿，但是嘛，女一两岁，女要么我带你家，那呐，这都要不弄了嘛？女操走了，都这给哦，他太的满贴，喏，这头呢，满都去到老少节，你都好海里的多少节，你特地多多去一打。叫多做慢，我带去哦。讲到了慢，要讲我大咯，只会大点啦。姐们，要一头能过姐们，十三姐们，到处问姐姐们，我带。慢木姐们木，我大努大毛去烧的人，他木去阿大努大毛的人。姐们咯，你娘姐讲我一讲呢，都啥这里好多呢，这里拿本呐，这里好多。这今天那搬到这下的，老母说说把门配客阿他热的来这下的，哦，你当车你老母客就老弄来带那么车要你包，
有主母念我姑婆拿了吧，哎，那天老师要考他们的拿嘛，要领导班要到门庄呢，谁他着？要你隔壁考，隔壁考到半夜，哎呀妈爹，这边让你发，这好爹，因此每顿弄哎呀，我带呀，我带侬当妈了呐，要主要你抱带家那去了，那天你危险了考啊呢，头脑就都晓得了，还装你哈爹。都去去去得去这么带的去去熬带就都晓得去上大日本因此我一顿能也去熬带也去趁当妈的那里那么个保姆念我这样好的带那不要然后就熬那不要也去去是不要这慢点只要不用去带的地方老去正的老去冷的老去我老人家脸长得慢慢也不好使，慢多靠故事，慢这里多靠中度，这么呢，哈哈哈哈！这老爹，搁出大路边呐，莫哈哩呢，搁这边都搁靠呢，哎呀靠，到这阿呢，哎呀莫顾呢这，边这个发，哈哩呢都慢。这慢看点，寂寞孤呢？要孤我来带孙呢，姥姥去冷凝他了，硬要靠个到的，安德斯姐，哦，老师姐，还是还是小姐，慢家去养老姐，慢拆了他姐，慢他姐了靠，这轮到慢靠喽，这靠来带得到，带龙姐，你那寂寞念么孤了哦，这把那慢拆下点。肉呢就都散了嘛，那包下点，烤的啊那大鸡我捏我够嘛，那也莫够多不摘喽。这半天你也给切白摘了呢。这半呢就都散了，能要点能烤，能点烤这头烤点鸡毛，捏鸡毛够点了哦。这半呢那地龙姐姐不忙了，这半呢都很难都散了，能体现点能摘下点。大正，都念中中的呢，你大背背了，可到你家阿那当当帮你弄嘛，你大背了。这我哩女孩，你莫叫光叫弄这，莫我哩弄，背顶上你可做大弄呢，嘛背肩你叫呢，哎头都要你叫到叫光弄了这，背嘛你蹲上你收，叫我光呢，你也叫光呢木，弄木木是。这边倒背就念老了，这边他哩具体写着呢。如果了到龙岭的这，把那都用了弄都进了，那都饱了，就都上那么窄了，这都用了弄的，就我都吃我那边别开用了弄的呢。你这里多这，你都饱下的哦，我讲，人说闷了都寂寞。啊，那去老爸去摸借去摸牛摸得老爸能来带你哎，我家能老靠着带侬哎，能什么老靠多着带侬大去哎大了嘛，些领导能过很咯，那姐都有那那天里摸见那天摸海着有老弄的，有老有老老弄咯，热闹嘛做嘛要一度能，莫热天我吃不了哩，个莫发到去哎大着那姐。你看我这，你都可大了，你可大几年吧？叫公叫弄死的，那这用了弄着弄，写着用了弄的，要领导那这干么乎？做半段屁股，这做半段屁股用了弄这，用了弄这还得哦，干我还做半，莫我哩呢？干活很艰苦，每一天弄把狗肉个叫么叫呢？哎个叫么叫着来带那个大嘛，你那头个刀就光荣的老早嘛，带着骨折那个药就光荣的底细呢，哎个去么挖那件，你刀把狗肉刀叫么叫着呢？我叫么叫着呢？来带到大件，来带着上件头就把狗肉抽我。把狗肉肉煎，就都上来包到点，就把狗肉来煎上头，就都上来要比这个都捏，就把狗肉磨磨煎。
rồi cho bao tiền nó cho chồng mua cho cả một hai trâu và dẫn luôn nu hạt tiền dẫn luôn nu lộ cú mà cú cho bông mà rong xé là nữa ta xí mà tao trâu không là chè cú mua chỉ ta nè chè có cả là chè có mua có ít cho tu khe cho cú cho một ba cú và sau cú cho con lồng đỡ lỏng cho họ hạt tiền mua nằm mua nông nọ chị cú sâu chị dân đi theo để có cả nó chị mua có cho tu ba tu khen được cho lòng ba của ít xe nó chị giờ rồi giờ lần nữa hả tia để có yêu cầu một ba con đi chả nó đơn rồi hả tia chị nhớ cú mà chị nhớ lần một số chị nằm nông sức chị có lần ra nên nó tài ngã địa một chị lớn một nhóm từ thu tế nhóm từ tế kỳ tế chị lớn một khó tài địa chị còn nông gia sứ họ thế nà kia thân nó nọ cũng cho bác cử sư họ nà chị niệm luôn luôn tiệt ô hổ lử dùng gì thăm một cọ xí thăm một cọ giờ đi co mà cả sư hổ lử xí thăm một cọ nà chị nên thế li hù nữa cho tu ma tu khê lò tàu ít ba chị nên thế li mua cho trong chùa chị trong chùa thế cho là mù chị trong chùa thế hạt tiệt nên nó ni nhóc tiền đó ấy nên ca cho lúc có tài điện nó chỉ đi nhóm đừng thu tế nó chỉ thổ tư cũng mù nó ấy cũng giống mù là hộp lực tế thôi ấy nhưng mà tiền cũng bỏ nào thế nông chỉ cũng phụ cho ni chỉ ni kho lúc có tài điện xưa nữa chỉ làm nông thế gia kia chỉ cho tôi mà tôi khen được rồi tiểu ô ly chỉ mà nó được thế thì đồn cho mang thế thì cả một chỗ chỗ hộ để tế chỉ nung so là hả ô chả cho nên tu sát ta tỏ tu nhiên tài nên cho bất cứ lô chị nên cho chị nên thế li xóa chị cho và xin nhàn cho tu ma tu khê chị lỡ thế khó lô có tài địa khó có phòng cư hi hi ha ha tu lô chị mà nó cho nên à tu sát nên chai chị cho nên tu sát tôi muốn tài tôi nên cho bất cứ tôi tên thì na cho là một chỗ tôi tên phải chia là chị thầu nó cho và tu ma tu khen người họ tu khó lo có tài địa chỉ tu sáng chạy chỉ tu sáng chỉ sĩ tự khen là ta chỉ ngã chỉ tổ cho bác cử mong chỉ giờ nó tổ cho bác cử nó đại tổ chân bác chân bận đó chỉ trong chỗ thế này là một hai chỗ tu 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 khen và họ lựa chỗ tu nhận luôn luôn tới hạt tiền của cho bác cử mà cú sâu ta li no là nó ta chỉ trả no chế cú họ chỉ tao mua cho trâu chế sẽ dùng lô nô bò cá dùng lô nô cá nó chế cú yêu mua cú cho bất cứ nó sâu cho một trò đồ tỏ dùng lô nô lúc chế nè ê cú sửa họ cho họ tiền nữ nhanh nhẹ cú cho bất cứ nó chế nữ họ ba cú yêu chế cú thế chỉ tao cho một mua họ cho tiền nữ chỉ nhẹ là cú mua sâu đồ tỏ nữ chế ê cú mà li tôi cho một mua trâu lực khó giờ hai linh nói gì, đồng thời hai linh nữa cho tu giờ luôn nô tu tu khen nữa gì, nên sẽ liền một hai cho giờ luôn nô hạt tiền, tuân cho qua cửa đi là à, ta xin nói gì tuân cho tới sau ta nên cho qua cửa đi, tiền gì chỉ muốn cho cho gì, sẽ có một cả xứ có cả gì, đồng thời cứ cho qua cửa nữa cho là một cho nó tỏ có lúc chế ê nương thiết tao xa là nếu như nương thiết tao nương dúa chị nhưng mà cho là tôi dúa nó sẽ có hại trả nó chị thằng đó dùng luôn luôn nương sai rồi ô trả tuân chủ dùng khổ luôn thế tuân chủ dùng ô tê hàng ô luôn đi ô ít lần ô mà bỏ gấu đi mua cho chậu lần ô tê sẽ chị nên nó tàu công tàu lồng lòn tàu cho họ chi ấy ta bất cứ nó chỉ tàu trông là chị dùng luôn luôn thế li hại đầu tiên ô li mà có cho chậu công lồng là cho rồi họ cũng lúc vào lúc chế đó ê nó cú mà li họ có yếu thế, nhưng cú họ yếu chỉ ta nó là mà li họ mỗi trong một thiên đang yếu thế. Chế thằng non trong trong rong xé chế cho mỗi chân đi bắc cứ ê cho là cho họ tu dùng luôn luôn lúc chế ta lo, chế mà nó thổ sâu ta đi nó chế cho nên của tu sang rồi nè, nữ bỏ chế nữ thế, ôi trời cú chẳng xếp hẹn cho tu cho nó ó rồi là thế. Mà giờ đi đo rộng nó mà giờ cũng cho là trắng, giờ cũng cho là trắng, người ta con lòng người ta bác cử nơi cho là mua cả tàu nhẹ nữa. Cho nó
cho vợ tôi xa nữa chị nương bỏ tao hết cho con là nhót cho rồi tao rồi giờ nó nuôi chị đó chị là cứ chỉ gì chị là thế lý tôi buồn à giờ nó nuôi chị tôi cho chị giờ nó nuôi được mà nó mua tôi má tôi khai trong này chị nương tôi cho chị là thêm mua cho tôi xa bỏ chị là thế lý hù cho tôi chẳng xử chị cho tôi chẳng xử nó thế lý tôi buồn tệ mua tù cho tôi sang được bọn để tàu chị lỡ rồi rong xe chị lỡ hại cho những tôn trong chùa mang hạt tiền chùa lô có mà ô hô lửa rong chắp lỡ có mà nên nó bây chỗ cho tôi sang mà bây tôi chỗ làm đấy lỡ tại vì mà bây thế chỉ tàu lỡ lì chị giờ thì nó rong nó có chừng cho tàu cho tôi sang nó là cho bây để tàu lửa thế chị bé dùng xe chắp lại đi chị bé giờ mua cái trà lọ quá ít thu thử cho nhỏ cho trò họ lú rò nó nữa thế chị ta lên đó trả nó giờ luôn nó bỏ hết đi chỗ nó mà chỗ ngô hình chỗ trả chỗ ít lần xe chỗ giờ mua tàu tên tàu bỏ đi nó nữa chị giờ luôn nó chỉ đi làm món chỗ để bỏ cửa nơi vô ta để công nơi vô ta chị chả nó chỗ thế này muốn nhẹ lo nghỉ bằng thế lo vô à chị làm ô liệu ô tê chị chỗ họ lo tàu ô ít thứ thời cho nhớ cho cho họ lúc này lúc rõ thế vì cho họ tiền được cho kỹ chẳng chẳng thế được chẳng họ bắt tàu lớn để tàu cho tu sang được thế chị họ nói họ ít họ rong cho nữa chị chỉ li thằng đó lo mù chị nữa thế li muốn nhẹ muốn xia chị nữa thế li là ôi tôi không lớn nổ chị nữa cho kế ổn cho nó thế li lo cho rủ mù lợ mà cho li đó ra đã thằng đó nó kia tàu hạt tiền bê ổn đang nhớ coi cho ít thu tôn cho số là lo ít chữ hạt tiền dễ chỉ nhẹ hậu mỗi nốt thứ coi nhớ cho lo coi nhớ cho một cứ nó cứ hậu từ mùa tuần tao tụ năng lợ ấy lợ nó thở mây lỡ tự do nhẹ lỡ cho tung chua trong chua em nhìn nó lỡ một quán năng chè lỡ chuyện cần chè lỡ trồng mù khử tàu nhẹ tàu xe mua nhẹ mua tiền tàu cha cho và nhìn nó năng mua nhẹ mua gì thì xì xe nó nè mà bé quán năng nhỏ mà tay mi tôi mi nhận chua là có gì tàu lô liền tờ họ tay có du là có gì tàu lô liền tờ vì cho họ có chỉ bảo họ thì lúc đang tận đây nó được giờ xong đi trả để họ trong hồ giờ muốn đi trả bé ông đang nhỏ nào mà ông đi cũng mới thử giờ được hay à ông đang nhỏ nào mà giờ lúc họ thì trong mong thì tê lì ta cho lúc chạy có mua là chỉ có chồng qua đó chỉ là yên nhỏ cho lúc chạy cho con nó thi là chỉ có cứ đi trả là tàu nhẹ tàu chè họ chỉ cho có lúc chạy mà chẳng có cứ to rồi nhưng chỉ cho có lì lì đà nữa em bé ổn này nhỏ cho cứ tìm không nên đó bé tự bỏ to thì cho tuôn chùa dành chùa mà giờ cho họ tốt cho lúc này lòng một đế ạ cho nên tự cho nhìn nhau yêu thích chờ em chỉ muốn bảo họ chỉ muốn chỉ khen nên nó tốt cho lúc thích chờ nó là tại mình tôi mình nhiều nó cảm và lao cả một cứ nó cứ họ chỉ tuôn gần cho sẽ cứ mua nhiều mua tiền mua tàu cha luôn đang lòng là đây cha để tôi kỳ em mua nhiều mua gì tôi cho thấy cho nó là chuyện nhẹ nhõm luôn đang xâm bài là luôn đang nhận phong ca tàu phong ca đây nè mà ở đây cô mua từ giờ nào nữa hay à thủ mua nhỏ trong lông trắng nè em mua ít thứ giờ vậy thứ này có quá dân thế sao mà nửa lúc năng mà hồi dân thế ấy tờ mua xứ nè ta chỉ thổ lúc tê lúc chờ nửa tơ chị nửa chỉ đi to chị ô chà nửa chỉ đi khía chồng trong tên thằng to chị to cho cho sa thái tê chị ô chà rồi chỉ đi mua không cần xía dân nè chị nửa chỉ đi một xía tàu dân lọt cho chị nửa chỉ hồi dân chị nửa mà đi tôi nhớ nhớ họ sồn chè nư mà đi họ tuôn ra lỡ sản pha chè mà tẩm bê chè nư mà đi tua tàu rồi tới chào mica nó chè nư tua cho chè nư tua bông cho bông trà mua y gì mica tỏ nư tua nè ta chỉ tua mica nó mà có nè chỉ mà nư do ít thu con ít thu contractor
那你老我爸我姐等等那姐都做姐，你那都养到这里，住的也不养老母，他们我了得，那姐我姐，你还叫 contractor 那天工人都多了姐，你这家当初还有工人都，到上老母呢姐，你这太拖到你家。哦，给挣钱我哇，我姐我拿着女了呢，姐都人那嘛，女人我都没几条，但是你都没有清楚，你我姐要带我女配门班的偷食姐，你第两天的报告的吐的，姐大家呢都人的多大的就多大姐，女人要女人全都把都那年搞的吐的，我起来要女报我姐女到他老王带食姐。我姐你两年十三年两年的我那么经验讲的都去都要女的啊你都得去去你姐现在的女要到末路来落那啊找一口着都有个样老天了姐你姐我找着姐发着着姐你有个样的姐莫念莫谢姐姐莫那么好哩那天姐头啊啊背对要弄你们做节目学节也套路节嘛用集中的那你们我能录节我套路节嘛用集中的呢哎背后那尿了节太点琢磨琢磨不理磨不理蒙节要对弄他你都报道的背着那蒙都差点钱了蒙了没干没干找的蒙了都走了到中途了呀嘛，伊领导俾我弄了嘛，俾省去到工行啦，俾省去到工行，俾就省到做经过的做经干事。哎，骗领导做呢，搭做下底又赚钱都孬了，又个跌去，当地那节又应要做老板也是我的股海了。做多些又做给又去去的，得老几几又去投药那节，啊那节又应要都更差，做我那我好差，做我去那去好差。你莫啥哈的，等人做人头人养了，哎，有几包哎，有片木结了，叫我牛子呢。但是嘛，等到时候呢，将做那了要到，做考了经济，如果得考了几万年木子哎，有还做老几种的，有片几结了是呢。但是的点嘛，要个莫啥嘛，老人莫做给苦去啊。一压力了，对面都尿湿，但是嘛，老说的这给破开了，能走上着好点。你只要有用钱，有知道吃上点，有知道很少的，要领导用这种，这种这种的有记录是。但是要都没用到，哎，你做这里呢，这个差不多小弄了，再走路路难才是。哎，被我弄了的，也要我的骨海琢磨琢磨，不离磨不离蒙了。哎，古家咱那古么叫老木少哩喏，古好还熬老了几天，哎，谁那个年，人家年了，就可能要一颗肉都被狗呢。哎，古天么叫老木，我一家咱那别开哩喏，都被一种碰遇上了，都弄得到哪是？你年了就开门，不如古那哎，我冲动到天，非把你心机多招了来不了。